Ассалаумағалейкум, мен Қарауыжа Қайсар, Маңғыстау өнер колледжінің домбыра мен ән салу шертерме класының 2-ші курс студентімін. Ұстаздарым Қосай Сәуірбаев Аманбек және Бәйімбет Темірбек Асқанбаев. Құрымқұл Бертхан Әлмен ағам ұйымдастырып жатқан Қосай Бәлей қайыртпай кеткен қашаған Кіржіманұлы атамыздың 180 жылдығына және сөзбен саз бағдарламасының 5 жылдығына орай ұйымдастырылып жатқан конкурсқа қашаған атамыздың тойбастар термесін орындап берейін. Жасамтап, отауды тігіп ақ жапқан, байрақты тігіп ат жапқан, жыршысы болса жырлатып, аламан басын құрлатып, жақсыларға тыңдатқан, тартысы болса тартысы, айтысы болса айтысы, бұда тәуір боладың, қыз жігітке тыңдатқан. Жиналған топтың құралы не жыршыдан өнер сұрадым. Сұрағандарың сөз болса, қалағандарың біз болса, қандырайын көптің құмарын, айшын шабытым келгенде. Арғы мақтасқа аударған мен қайнар өзен бұлағым. Той адамның қазынасы, жұпталып неке қиылған. Қақ бұйрығы деген бар, құлақ қойсаңыздар келіске. Адам ата жұптанып, хауананы алғанда. Исраил мәкәйіл, некесін қиған періштеңі. Ешкімнен қорқып тыйылман, Расулы пайғамбар, Хадишаны алғанда. Ақ некесін қисын деп, Жәбрилге Аллам бұйырған. Сол себеп неке қиылған, қыз бала сізге айтарым. Жұрт жинап қызық той өткен, атымдай жомарт қалған жол, бақыт пен дәулет қонған жол. Арғымағаттай сәмденген, сөйлесе сөзі пәмденген. Тотыда құстай таранып, мойыңды түзеп сәнденген. Өтейін деп отырсың, балдырлы балқаш көлдерден. Абайласаң айып жоғи, дүнияның діл-діл ісіне. Ренжіме бағытсыз, мақтама надан кісіңді. Риза бол анаңаң, мехнат етіп ай сақтаған. 9 ай 10 күн ішінден дүниеге сені шығарды. Перзенті болды қуанды, періште көңіл пәктікпен. Ақ сүтін сорып жұбандың, талайда бөлдің ұйқысын. Бесікте жылап мазалап, мәпелеп сені өсірді. Тәрбиелеп тазалап, және де көңіл шат болды. Көтеріп ап сүйгенгені, абылда дабыл алдында.
аяқ басып жүргенден шақырып еді балам деп, сүйіп дейді жаным деп. Жылы шырай күлгенде тәрбиелеп өсірді, еркелік қылса кешірдің бұл күндері болғанда. Дүния шақызық деп екеуіңді күтіп құрметтеп, құрметтеу деген міндеттеп. Саламат есен сау күндеңі аманда қосыл жұбыңа, жеткізеді сені мұратқа, жылайда көрме жарқыным. Кетемін деп жыраққа ей бақыт берсе басыңа, ел жұртың болса қасыңда айналарсың айтулы. Шалқыған шалқар бұлаққа риза бол жарқыным, жырым еді сақтаған ей арқасы құрғыр қозғанда. Жауартан бұлттай қаптаған ей ойқастап барып тоқтайын, қатты да кетсем қайрылмас ей, мен басы қатты ақтабан ей.